Jangan lupa like, komen, dan subscribe di Muaro Paneh TV. Mantap. Muaro Paneh bapacu balok, kok ndak di Balai Pinang jo Pulau Aua. Di Tugu Simpang Tigo kito pacu juo. Darah amak lai paneh, jan takuik. Kok ndak ado ladiang jo pangkua, jo tenju amak lawan juo. Eh, ka mano lah Imang ko tadi ko, eh? Sakulah adonyo di kandang ko, ah. Mang, eh, Mang. Oi. Ah, iko yang mano dicari-cari tadi, ah? Eh, Pak Jorong, ah. Ah, kaba, kaba, Pak Jorong. Ko nak basuo jo Mang, anta kaba ko, ayam Mang ko panjang santiang ko. Eh, caliak ko sadang bagili-gili mah, ya. Eh, iyo, cak nah. Ndak ado deh baliak iko doh ko. Juara di Muaro Paneh. Iyo, juara ayam, ya. Ha, sagagah iko ayam, ha. Eh, itu yang nak mati bana, bana. Iyo. Dia kaba Pak Jorong lain ko? Ndak ado ko mancari kaba apo ko, ha, dicari bana ayam ko, iyo, nan sabana rancak. Eh, caliak lah di Pak Jorong, ha. Gagah. Ha. Kini yo tapaso awak maunian ayam. Banyak bana nan minta-minta ayam awak. Ha, ko si Adi jo Ibon nak mancubo lo madu ayamnyo. Eh, pandai mamburuak-buruak den jo Ibon, ya. Lai ko lah laweh sawah andai untuak madu ayam, kecek ndak ka bataruih kalau madu ayam tu keceknyo. Ah, ayam den lai rancak lo nyo. Awas, den kecek ka Ibon. Baso ayamnyo nyo buruak-buruak den Mang. Ko gaek ko nak baturuik. Ini, ayam den pandai nyo buruak-buruak. Picacai, picacau. Emang lai pai pangacau. Pangacau-pangacau baa ko? Itu kecek ayam den apo tadi? Bacek Mang kecek ayam den tadi deh. Iyo, buruak ayam, ndak ka talok malawan ayam den tu. Ah, cubo. Tu ayam Ibon. Samo se kaduo-duo, bawa lah kamari, adu kaduo-duonyo. Mang nan duo ayam, sikua ayam den, nyo lameh kaduo-duo ko nah. Dak ado Mang nan kecek ka Ibon. Pai lah japuik Ibon, pai lah imbau Ibon tu kini. Jadi, ndak, Wak. Nanti ni. Iko abih lo saba den dia sorang-sorang. Pai lah imbau Ibon-Ibon ang tu lah, nak den pungkang juo sadonyo. Pai lah imbau Ibon-Ibon ang tu. Iyo, rancak ni, Pak, ya. Iyo lah, alah. Dari ma ko, Pak? Dari Batu Janjang baliak ni, ha. Jauah manjapuiknyo. Kalau rancak, Pak, ya. Iyo, gagah iyo lo, ge, ha. Kaki kasa, bulu kasa. Bulu jalak, ha. Serok. Ah, nyo ago-ago lah dulu, nyo kecek 40 pitih kalau awak ayam ko dah paralu duitnyo. Iyo, ayam sabuang pasti ndak. Iyo. Ah, nyo ago-ago lah dulu nak bali nah. Jan mago tu deh, Pak. Eh, urang ndak pakai jaru kan, nan ndak tantu duit ayam. Ko, ha. Iyo, gagah nah, Pak. Ko. Biasa, Pak, ya. Iyo. Ka mano ko lah Ibon ko? Sajak patang mancarinyo ndak kanai basobok je tu. Lah nonton Muaro Paneh TV. Kalau alun nonton lalai. Eh, alah yo. Capeklah kini nonton. Subscribe suang. Atu share banyak-banyak. Eh, makasih. Rang Muaro Paneh bapacu balok, kok ndak di Balai Pinang jo Pulau Aua. Di Tugu Simpang Tigo kito pacu juo. Darah amak lai paneh, jan takuik, kok ndak ado ladiang jo pangkua, jo tenju amak lawan juo. Ajang, jo tenju amak lawan juo. Iko Ibon tu nyo. Jak patang mancari lai. Ko imang masalah ndak tantu dek nyo tu. Deh, sajak patang tadi cari-cari Ibun leh. Ma tu tadi? Mang ko buek masalah. Mambuek. Ayam kuniang yang di rumah tu ah. Hanyo buru-buruan dek Mang kecek ayam tu lamah. Ai, nak masuak tu. Nah. Barangkali manang, Pak. Tiok baradu, tiok manang nyo. Kalau ayam aduang ko, yo, kok ndak ka manang, ndak paralu baradu-radu doh. Gagah nah, Pak, ya. Ah, tu baa caro? Wak karajoan Mang tu. Ah, baa caro karajoan? Wak ambiak ayam itu. Mang tu kan nyo tigo karajo sahari tu. Ya. Kalau ndak di kandang ayamnyo, di kandang jawih. Ya. Kalau ndak pai manyabik rumpuik. Ya. Kok di kandang ayam Imang tu, pai Ibun umbuak-umbuak Imang tu pai mapeh. Oh, iya, iya, kan candu mapeh tu. Iya, iya, iya. Tapi kalau nyo lai di kandang jawih, nyo kalau ndak pai manyabik rumpuik, baduo pai maambiak ayam tu. Jadi, ndak baa dah. Ah, iyo deh tu. Iya. Lah, ndak lapeh sakik ati awak dinyo. Iya, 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 iya. Gak babayo lah macam Imang tu tang nah. Ah, iyolah, awak pai japuik lah ayam ko tu. Iyo, tapi awak caliak nyo aponyo dulu. Bilo karajo lah? Ndak ado kini sakali. Alah, lah, kayo tu. Lah. Masuak Imang tu, tu. Iyo. Iko ndak ragu tak den ka picayo ka Ibun jo Adi tu. Elok den alih ayam den kamari tu. Diagiah merek siko lai ado anjiang. Kok mandakek-dakek nyo kamari nak nyo lakau lai anjiang tu, nak modal sorang. Alah, iko Mang tadi ah. Biar den buek Mang dulu. Iyo, buek lah. Pak, alah, di tadi den cek Pak ah. Kok ngak lah. Pai mapeh awak ya. Mapeh? Iyo. Apo umpan tu? Umpan lai banyak umpan ah. Nah, umpan kaliang lai nah. Caciang lai, karawai lai nah. Ya, kini iyo agak banyak baruang kini. Iyo. Lai kalau kamu. Ah, den cari apo lu? Den japuik anjiang nan kabeh bawah ko, den takuik ragu juo den ayam den nan ka ilang. Sia ni ka mancilok ayam Pak tu deh. Eh, ragu tawar ni, rancak ayamnyo bagak. Ayolah, kayo tu lah, lah, pai lah. Lah. Alah. Eh, jambatan tu capek, Pak. Ndak baa, ado papeh dah lah, ado Honda sinan lah. Eh. Mapeh. Eh, ayai. Urang kayo bana, kayo ndak balauak mapeh tu. Alah. Dia lah ka dapek. Nampak aia baranti mapeh. Muak den caliak urang mapeh tu. Lah, tu. Apo, apo, apo. Eh. Siko nyo pindahan ayam, yah. Patuiklah ndak ado di kandang. Eh, awak lo nyo alu-alu di gaek ko. Pakai merek lo tu. Apo merek eh? Ayam jantan juara satu, jan digaduah. Ko nan manggaduah, ha. Apo nan ka dia juara satu, juara satu, jan digaduah, den manggaduah. Wah, ko nan katuju. Ko merek juara satu, juara satu. Den buek lo merek nan baru ciek lai. Iyo dak juo lamak parasaan den nah. Lah pai mapeh nan pangana den ka ayam juo nyo. Ragu tak ado ayam ko. Inyo cilok dari maha rago tu nah. Wah, den buek lo merek baru. Den lakek lo di siko baliak. Ayam batino den buek lai. Nak paniang gaek tu. Kecek ayam lamah, ayam lamah lo. Eh, sarik tu malakek no. Tantu lo dek nyo uko tu. Ha, lah lakek rancak-rancak baliak. Ayam batino juara satu. Juara satu, juara satu panakuik ah. Jan digaduah, ndak baa doh. Gaek awak lalu-lalu. Ayam jantan lah den jua. Rasai lah. Den pai lai. Astagfirullah. Ko lai juo karajo den dipaja-paja wah. Ko Ibon tadi wah, maangka-angka den pai mapeh. Adi nan mancilok kamari. Lah sudah nyo malu-alu den. Ko ayam batino lo nyo latak di siko. Ka mano lah paja sorang-sorang. Beko ko basuo den bangih sorang-sorang lai nah. Ayo den cari paja ko nyo. Ndak kamuah doh ko. Ka mano ko lah paja ko manyuruak ko. Sampai basuo den cari ko. Iyo maha ayam dak, Bon? Eh, tadi panjua aja maha ayam itu. Iyo. Iyo, ayamnyo iyo rancak ayam ah. Kukuak balenggek, bulu bakilek. Iyo, iyo. Iyo rancak. Iyo, aduh, mang pernah. Iyo. Ah, siko di siko ang baduo-duo yo. Tadi ang baumbuik den pamapeh. Nan ayam iko nan mancilok. Samo se parangai. Dak ado kami cilok ayam tu. Ah, kai, tu ka mano painyo? Bako bagi lo merek ayam tino bagai. Kok cilik tulisan tu di ladring nah. Lah jaleh nah. Iyo, iyo. Eh, jaleh tu tulisannyo nah. Ajak kaciknyo bagaru je dah nah. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Ayam mang tu iyo den maambiak. Lai tantu diang ayam tu panjago-jagoan den pagi untuak sumbayang subuah lai ngarati ang. Lai tantu diang ayam tu panjago-jagoan den pagi untuak sumbayang subuah lai ngarati ang. اللهم صل على سيدنا محمد. Ndak masalahnyo bakukuak balenggek sajo tu. Ayam lah den jua. Tu den jua, ka mano jua? Lah awak cari baliak. Dak, urang lah pai. Tu ka mano pai pitih diang? Pitih lah abih. Eh, ang iyo dak maka tantu sorang-sorang ko. Ah. Modal lah sorang-sorang. Modal lah sorang-sorang. Modal lah sorang-sorang. Modal lah. Tak ada inspirasi. Tercurah gabung. Apalagi yang pertama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di Muaro Paneh TV. Mantap. Kurang emosi ya? Iya. Lembut. Jadi lembut. Betul. Emosi warna api agak jangan sakit tadi. Kalau sakit, saya memang Jo suaro gagak ikun gagak digaik. Itu dah. Lah. Nah. Mau mampok lah. Ya. Mau mampok lah. Ya. Mau. Itu kan jadi siko tadi, tapi madok sini. Hah? Jadi tagak sih siko, iko saja tadi. Iya. Nah, cuman saya pungguang itu. Itu. Ambek saja, Mas. Jangan ambek, nah, dia lah terasa. Iya, iya, ado, ado. Tadi yang itu saja tadi. Ya. Itu saja. Ini nanti lari lah. Lari baru dah. Iya, iya. Mang bitu sajo. Cut. Cubo di ateh. Dia mang Itu ambil sampai tangan ke bawah. Kalau ambek nah, mau makan dah ada. Hah? Iko nan taraso dia angka.